Is das Sparmodus oder so? Heit bei dir? Spielst du heit bloß so? Zell is immer kacke, die hat so viel Bass und die klingt wie. Nee, das muss alles rauspiepse. Harry, du sorg mal bitte e bissel dafür, dass unsere Videos wieder e bissel mit mehr Niveau kriegen. Niveau, das is doch die. Hallo. Kennen Sie das auch? Kein Bock auf Büro? Sie finden einfach Ihren Rhythmus nicht? Hundsmäßig schlechte Laune? Sie wissen nicht mehr, wo der Hammer hängt? Sie können Ihren Job nicht mehr sehen? Doch zum Glück ist heute Samstag und somit wieder Zeit für Fine R.I.P., erwiesenermaßen nicht live aus dem Proberaum. Bis es kracht. Bist du was Besseres oder was? Hä? Nee, weil du en Tisch kriegst, extra für dein Zeug. Ja, guck mal, siehst du das, dass er sich da spielt? Ja. Ich will dich aber auf was hinweisen, guck mal her. Wenn du da rein rausgehst später, ne? Ja. Und du stolperst da drüber, dann reißt du mal alles zusammen, ne? Dann muss ich dich leider töten. Ja, dann verleg das bitte so wie ein anständiger Elektriker. Bist doch bald ein anständiger Elektriker, oder? Leicht verfehlt. Hast du net noch Elektrotechnik studiert? Sag mal, für was schick ich dich auf die Schul, sag mal? Hä? Mach das anständig jetzt. Ja. Wo ist denn eigentlich der Christoph? Der holt das, was du vergessen hast. Was holt er? Das, was du vergessen hast. Ich versteh dich net. Was holt er? Der holt diese Kiste, die der Monchi El Menchi. Du hast die Kiste als letztes in der Hand gehabt, mein Freund. Sag mal, was muss denn passieren, dass du deinen Job gescheit machst? Was für ein Job meinst du jetzt genau? Ja, Kiste vergesse und so. Kiste, was muss passieren? Jetzt muss ein Bassist extra noch Frankenthal nochmal So, fahren. Achtung, das sag ich jetzt, was du, das ist ein Bassist, ja? Der kann auch ruhig mal nach Frankenthal wieder fahren. Und was muss passieren, dass ich meinen Job gescheit mach? Nutte, Koks und Alkohol ohne Ende für pro Gig und dann tät ich mir auch mal Gedanken machen, wie ich das gescheit machen kann. Ah. Philipp, Philipp, sag ich. Christoph! Klaus und Dieter. Klaus, Dieter. Klaus. Klaus und Klaus. Das ist doch die, die hätte man net gebraucht. Die Kiste? Warte mal, ich guck mal rein, ich hab gar nicht reingeguckt. Ah, Klosteine. Klosteine. Das ist die ganze Sammlung von Klosteinen. So. Also, ich sag dir was in dem Video. Was für ein Video? In dem Video, wo du jetzt guckst, in dem Video. Ich guck kein Video. Also, du hast noch gar nicht geguckt. Nee. Aber ich erzähl dir, was war. Der Herr Löcher, also unser Merchandiser, hat sich so, also der Klaus, hat sich entschuldigt, der hat gegreint. Hat gegreint? Er hat sich wirklich tausendmal entschuldigt, dass er so blöd war, die Kiste mitzunehmen. Echt? Glaubst du das? Aber es ist so, nee, glaub ich nicht, weil es ist ja nicht seine Aufgabe. Doch. Meistens ist es nämlich ehrlich gesagt eher so. Komm mal noch ein bisschen näher, ich muss jetzt mal die Wahrheit erzählen. Meistens ist es nämlich so, dass wenn wir irgendwas vergessen, dass dann der Monchi als erstes dasteht und sagt: „Wo ist mein Mikrofon? Wo ist mein Mikrofon?“ Und genauso wie mit der Kiste ist es normalerweise auch so, dass normalerweise der Monchi der Chef ist fürs Merch einzupacken und zu gucken. Und es ist nicht so, dass wir noch eine Viertelstunde lang im Proberaum rumgeräumt haben und der Monchi dirigiert hat: „Das kommt da rein, das dürfen wir nicht vergessen und das auch nicht.“ Und dann bleibt die ganze Kiste stehen. Wer war so blöd, das Ding auf die Wache zu stellen? Auf was für ein Wache? Der große. Aber es heißt, also das zeigt aber einfach nur, es kann immer mal was schief gehen. Aber bei uns ist es nicht schlimm, weil wir haben trotzdem gute Laune. Ja. Genau. Zumal das hat jetzt so sein müssen, weil sonst sind so die Mikrofone, die vergessen werden. Und die sind jetzt halt sowieso schon weg seit ein paar Wochen, ja? Also muss hier an der Stelle von den Mikrofonen was anderes noch. Ja, mach mal einen Aufruf. Und das war dann jetzt so halt die Sägewerk. Mach mal einen Aufruf. Okay. Aufruf! Nee, ja, ja, vielleicht findet einer, ja, auf. An denjenigen, der gedacht hat, das wären gute Mikrofone und die könnten wir jetzt mal klauen, die uns abhande gekommen sind, weil wir sie irgendwo blödsinnigerweise, wir waren, okay, wir haben was getrunken, wir haben sie stehen lassen irgendwo. Du warst voll. Ja. Und dann waren sie auf einmal weg. Wurscht. Und dann auf einmal waren sie weg. Aber an denjenigen, der gedacht hat, die wären gut, du wirst es schon gemerkt haben, die sind vollgerotzt mit und voller Kuchenkrümel und alles. Bakterie. Da geht überhaupt nichts mehr. Und was weiß ich nicht noch alles drin. Ah. Der Alex hat se neulich mit daheim gehabt, wenn du wüsstest, mein lieber Mann. Ehrlich? Du müsstest nur eins von den Monchi-Mikros abnehmen und so raustropfen lassen, die würden sie alle zurückschicken. Ah, vielleicht machen sie es jetzt, wenn sie das Video sehen. Ein Aufruf. Ein Aufruf. Für denjenige, der es hat und uns schickt, ihr kriegt net nur tatsächlich richtig gutes neues Mikrofon dafür von uns, sondern auch noch ungefähr Jahrespackung Desinfektionsmittel. Super. Weil, und was, Herpescreme. Entzündungshemmende Mittel. Ja. Zovirax. Also sollten das jetzt Frauen gewesen sein, wo die geklaut haben, gefunden haben, ja, gefunden haben, die können auch gern dieses Desinfektionsmittel gegen Jahrespackung OBs eintauschen. Hab ich jetzt auch so nichts dagegen. Ja. Ihr habt das Schild hinter euch. Ja? Ja. Genau. Kann schon sein. Ich hätt ganz gern jetzt voll den geile spontane Einfall, was das zu bedeuten hatte, aber das war der Alex. Ja. Da gibt's nichts zu sagen. Das heißt, wir stehen im Parkverbot, im absoluten, wir müssen die Kiste neu bringen. Ja, dann mach doch mal. Wo sind wir? Wo sind wir? Ganz kurz, wo sind wir? In der Palz! Neu, alt, Neu. Schreiningen. Leiningen. Guck mal, da ist die Burg. Ah. Party, bis es kracht. Es gibt Menschen in der Band, die sind wichtiger als andere. Und heut, das ist eine kleine Rubrik, wichtige Menschen bei Feinripp. Und heute haben wir hier den Neville mal dabei, machen ein kleines Interview. Warum ist der so wichtig, der Neville? Weil der Monchi alleine sei Schuh net ankriegt. Ja. Darf ich jetzt mal, ja, darf der Neville jetzt mal bitte zur Tat? Ja, also, ja, wichtige Menschen. Du weißt, also, guck mal, weißt du, wann man's gepackt hat als Rockstar? Wenn man Leit hat, die einem die Schuh binden. Ja. So, jetzt dürfen Sie. Der ist nicht da, Herr Pesci. Jetzt dürfen Sie. Was ist, der ist nicht richtig da. Ja, mach mal weg. Ja, ich muss mich nicht bewegen, du musst dich bewegen. Was für Knoten sind da drin, sag mal? Ja, merkst du was? Mach mal so mal fest, also. Oder muss ich bitte sagen? Nein, muss ich nicht bitte sagen. Nee, Quatsch. Ey, du hast jemand, der dir die Schuh bindet, da muss man nicht bitte sagen. Der kriegt dafür schließlich kein Geld.